Nunatsinni sapaatiummat persuarsiutigineqaqisumik piskor-pinngortitsisoqarpoq. Nanu Børn nutaamik siulittaasortaarpoq. Nuutoqqami qajartortitsisoqarmat unnia soqutigineqarluartoq. Aamma innarluutillit sapaatip akunnerat aallartippoq. Pulaartugullu Paneeraq Siegstad Munk sapaatiummat piskor-pinngortinneqarputit, ulloq ilinnut qanoq issimava? Nuannerpoq pikkunarluni, tussunngunarluni, persuarsiornarluni. Mona, Nuna Børninut suliniummut siulittaasunngortussanngorlutit paasigakku qanoq ippit? Pissangallungalu nuannaarpunga, suliat nuannerunartillugit qilanaaraluillu. Pavia Tobiassen, tassa Nuummi Nuutoqqap saavani qajartortitsigassik naanilleraluartoq, qanoq ingerlava? Ulloq nuannersumik ingerlapparput, inuppassuit qiimallutik sissamukaallutik misiliiartortut. Ulapinnaraluarlutik uagutsinnut aamma assorsuaq nuannisaartitsipput. Pingaartumik meeraarannguit taavalu meeqqanit utoqqarnut tamarmik peqataammata assorsuaq nuannisarpugut. Torrak, pulaartugut uterfigeqqissavagut, aamma Narsami sapiitsuliorsimasoq takusaqarfigissavarput. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tassa Kalaallit Nunaanni piskor-pinngortitsineq siorna november 22-ni pisussaagaluarpoq. Taavalu aggustip aallaqqaataanut kinguartinneqariaraluarsinnarluni kiisami sapaatiummat iluatsippoq. Tassa piskor-pinngortitsisoqarpoq. Nuummi Hans Egedep oqaluffiani Paneeraq Siegstad Munk piskor-pinngortinneqarputit, ilaatigut ataqqinartorsuuvoq Dronning Margrethep aappaata najuunneratigut. Piskor-pinngortinneqarnissarpit tungaanut qanoq issimava? Piareersaatit amerlasoorujussuit, soorlu utikaajaartutullusu ittumik, ukiup ataatsip ingerlanerani pinnikuupput. Kisianni piffissaq qanilliartortillugu qamuuna piareersarneq, ulloq taanna takorlooruminaapajaarami qanoq ittoqarnissaa pissangangaatsiarlunga ullorpaalussuit atornikuuakka eqqissisarniarsaralunga. Sapaatiummat, sapaat sioqqullugu tassa arfininngornermi misiliigassi qanoq ippa? Tassani piskor-piit nunap avannarlerninngaanniit tikinnikut taavalu palasit ikiuuttussat taakaniikkatta, taakku tikeraartumik kalaallisut paasisinnaannginnami misigigama assut kaajorsertut annilaangaasallunga aamma aqagu taamaassanasualugit. Kisiannilu aamma ilumut tassa qanilliivittoq uppernarsisutut illugu. Pissanganip nalaani tassami palaserpassuit aamma peqataammata arlaatigut siunnersorluarneqarpit? Suu, ukua piskor-piit namminneq misigereernikuugamikku ulloq taanna qanoq misinnarnersoq. Aperivaannga Paneeraq qanoq ippit, ulloq nalliliivissoq panertooqattaaginnaavillungalu, querusuinnaavillungalu taamaakkama, tuppallersarpaannga namminneq aamma misigereernikuugamikku, annilaangassanngittунga naappassuk aamma uanga qaangersinnaassagiga. Tamatuma saniatigut aamma piareersarninni ilaquttatit aamma tikittussaammata aamma ulapissimassuusi. Suu, assigiinngitsunik tikittajaaramik niuffiortaarluta nuannertorujuuvoq. Siullermik ataataga tikimmat eqqissiallak. Aaqqakkukka tikimmata ilorraallak. Aappaatigimmi aamma ilaqutariit iluanni pissanganeqarsimassooq una pingaartorsuummat pisussaq. Suu. Qanoq issimappat ilaquttat tikittut, persuarsioriartortut? Immaqa oqaluttualiaannartupajaarluunniit misinnarunarpoq, asimiunnguanik kingoqqisuulluni taamanna pisut annertutigisoq qeqqaniileriasaarluni. Taamanna ataatama oqaasii paasivakka. Tassa sapaatiummat ulloq nalliummik persuarsiutigineqartumik Hans Egedep oqaluffiani ivertinneqarputit. Sapaatiummat oqaluffimmut iseravit tassa, naalagissat imaluunniit peqataasussat oqaluffimmut isaareertut. kingulliullusi ilissi iseriartorpusi, eqqarsaatit suusimappat? Asannitsikka suminngaanneerfigalu qanitittorujuuakka. Aamma aanakkut, aatakkut, avatangiisigut attumi meeraagallarama assut qanitillunga kisianni aamma eqqaamaniannavillugu massakkumiinnissaq. Soorlu oqaluttuarisaaneq qanga pereersuninngaanniit ilummut iseriartortutut misigivunga. Ilissimi, Pavia, illit biskopinngortitsineq arlaatigut malinnaaffigaajuk? Malinnaaffigillatsiarpara, ulloq taanna umiatsiaaqqanik angalaarama, taava kisianni angerlarama naammassigaalersut malinnaaffigillatsiarpakka. Muni, illimmi? Naa, suligama. Ja. Tassa sammisarput, nangissuarput, atu ilanngutassiami takusaqalaarta. Tassa Paneerarsiistai Munk ippassaani Hans Egedep oqaluffiani biskopinngortinneqarmat naalagiarneq ataqqinartorsuup Dronning Margrethep aappaata najuuffigisaa pingaartorsiorfiusoq maanna tigulaariffigissavarput. Aa, ukua nunani avannarlerni biskoppit Hans Egedep oqaluffianut iseriartorlutik ingerlaarput. Aajuna biskopinngortussaq, maannalu biskoppitut soraarninngorluni kingoraartissaminut biskopinngortitsisussaq. Sofie Petersen, taavalu Paneerarsiistai Munk. Maanna kingulliullutik tassa iseriartorput. Suu, tassa isaatitsissut apperiarpat oqaluffimmut iserumaarput. Ullumi ullormi biskopinngortitaaffinni oqaatsit allakkani illernartuni Paulusip Korintumiunut allagaasa aappaani allassimasut uku ilinnut tunniunniarpakka. Immitsinnimmi nalunaajaatiginngilagut, nalunaajaatigaarpulli Jiisusi Kristusi naalagaasoq, uagullu nammineq ilissinnut kiffaasugut Jiisusi pillugu. Naalagaq Guuterput Ataataq qilammiittutit, qinnuigaatsigit kiffat una, Paneeraq Hansine Judithe Karen Siegstad Munk, biskoppeqarfik Kalaallit Nunaanni biskoppitut atorfinittoq ilasseqqullugu. Ullumikkut eqqaamasaqangaarlunga perorsaasut qutsavigiumavakka. Anaana aamma ataata qujanaq meeraanermi asanninneq isumassuiuarnerlu qiteralimmut ikkutarsi nakooqutigaarput. Naalagiarneq persuarsiorfiusoq naammassivoq. Ilinnut misigisaq qanoq ippa? Oqaatsit inorpaat misigisaq annertungaarmat. Tusunngunarpoq killitsisimanarlunilu. Qujanarujussuaq. Tassa ulapinnguatsiaqigavit? Aappi, Katuamut dronningit tikilluaqqujartorniarakku aamma. Taamaattumik Qujanaq pilluaqqussutissinni. Pilluaqqusisut tamaasa qutsavinngikkakka. Tassa Paneeraq oqaluffiup iluani pisoqangaatsiarpoq ilinnut, oqaluffik ulikkaangajaqqavoq, ulikkaavinngikkaluartoq. Kisianni aamma dronningip peqataanerani taamatut unguneqarlutit biskopitut ivertinneqarnerit, tassani qanoq misigivit? Soorlu eqqissinermik poorneqartunga. Assamminni patimmannga soorlu suna nuannersorujummut pulasunga. Tuppallernarlunilu ajukkunnaasattumik misigivunga tassani. Aamma misigisaq una qanoq misinnarpa palaserpassuit peqataaffigisaannik taamatut ivertinneqarluni? Toqqissinaq. Soorlu misigalunga paarineqarlunga. Aamma nunarput tamaat palasip peqataagamik taamaattumik nuannersorujuuvoq taamanna misigisaqarsinnaatitaagama. Tassa biskoppinngorlutit Katuamukaavusi. Takuaq sukkalaartorujussuarmik Katuamut aamma ulapikkavit. Tassa ilaquttatit peqatigalugit persuarsiorpusi. Qanoq misigisaqarpisi Katuami? Ima, taamaallaat paasigakku nerrivimmi dronningip eqqaani issiaqatigiisussaallugu. Aatsaat apuullunga utaqqigatsigu ataqqinartorsuup isernissaanut naasunik tunineqareerpat ingikkiartoratta. Ilaquttakka sunaaffa issaatinneqarsimasut aamma ingiffissatsinnut. Ataatamnga dronningip akianiittussanngorsimamma tulluuppunga assut. Aamma immikkuullarissumik oqaluttuassaqalerpoq imaallaat. Qularnanngitsumik aamma ataatap pitaani misigisaq aamma immikkuullarittutut misigisimassavaa. Taamaappasippoq, oqaaserpassuit atorneq ajoramigit kisianni taattuatigut takusinnaavara inuuneq ajorpasinngitsoq. Tassa kaffisortitsisoqarpoq kisianni aamma inuit isersinnaasut 200-nut killeqarput. Innuttaasumik kaffisoriakaasut qanoq ilinnut pilluaqqusisaqattaarpat? Pilluaqqutinnaavippunga, qujanarujussuaq. Ullumi aamma, tassami ulloq manna tikillugu suli pilluaqqusisajoorput taavalu assiliiniartut piffissaqarfigerusullugillu kisianni aamma naammassisassat piffissaqarfiginissaanut ilaanni inuit najornerorusukkaluarlugit ingerlaqqittariaqartarlunga. Taamaattumik ima qujamasuttorujuuvunga. Tassa ilanngutassiaq isiginnaaratsigu Mona illit qiiaammerputit. Ja, attortinnaq. Assut. Tupinnaq. Oqarpunga kisianni isiginnaalaarlugu. Ja. Soorlu pisut taamaattoq qaqutigoorput. Pavia illit qanoq misigivit ilanngutassiaq takugakku? Tassa aamma allatulli attortisimanarpoq, nuannerlunilu. Soorunalumi peqaannguarigakku taanna pingaarnerpoq. Kisianni soorunami tassami nuannerpoq aamma tulluusimaarnarpoq taama inuusutsigisumik biskoppeqaleratta. Paneeraq tassa siorna decembarimi, decembarip aallaqqaataani biskoppitut sulilerputit. Biskoppitut sulillutit aallartereeravit. Massakkut suliassat suut aallartittussanngorpigit? Sulilerniariarlungali palasissaaleqineq, annertuumik qanoq iliuuseqarfigerusullugu iliuuseqarniarnikuuvugut. Sulisooreersut aamma ilinniarteqqinnerisigut, isorliunerusunik palasissaqarnissaa qulakkeerusullugu ingerlannikuuarput taavalu ilagiit sinniisaannut qinersinermi aamma kajumittoqarnissaannut sapinngisannguamik kajumissaarinikuuvugut. Taava ullut tulliuttut ukua qinnuteqartitsereernikuugatta palasissatut naammassilersunik. Ilagiit sinniisaat ataatsimiiseqattaarpagut, ilisimatillugit suut, imaluunniit kikkut qanoq sumut qinnuteqarnersut. Taava toqqaareerpata innersuussisussaassuugut Naalakkersuisunut kikkut atorfinitsinneqassanersut. Ja, tassa taamaasilluta biskopinngortitsineq tusaaqarfigissavarput. Maanna sammisamut allamut saassaagut. Mona Top, illit nanu utoqqatserpunga, nanu meeqqani siulittaasunngorputit. Siullermik imminut ilisaritsilaarit, kinaavit? Kinaavunga. Monamik ateqarpunga, Nuummiuuvunga. Namminersortutut sulivunga. Nanu iluani suliakka saniatigut. Ukiut arfinilissaat ingerlavunga. Sulerisuuit? Suliffeqarfiuteqarpunga Malugiuk atilik, tassani nittartagalerillungalu inuit attaveqaqatigiittarfianni sullitakka sullittarpakka. Oqartarpunga, Facebookimiittarpunga akissarsiutigalugu. Aa, ja, ja. Tassa Nanoq Børn ukioq 2008-mi pilersinneqarpoq. Taamanerniilli Krise Windberg Berthelsen siuttuusimavoq. Suliniutaareersut suut ingerlatissavigit? Pingaarnertut ingerlakkusupparput siulersuisuni nutaani una juullimi ikiuisarnerit, nanoq meeqqat, Nanoq Børnenes Jul taama taasartagarput. Taannalu aallutileruttorparput nuanneqaaq siulersuisukkalu. Qanormi suleqateqartarpisi allanik? Tassa massakkut siulersuisut nutaat aallarteqqammerpugut. Sisamaavugut nammineq kajumissatsitsineq sulilluta. Tassanilu pingaarnertut aningaasanik katersissaagut, fondit suliffeqarfiillu qinnuteqaatit ingerlatileruttorpagut. Taava taakkua aningaasat ilaqutariinnut meeralinnut juullisiornissamut ingerlateqqissavagut. Tassa siulittaasunngorlaajuvutit, suliniutaareersut aatsaannguaq taasaqareeraluarput suut ingerlateqqissavigit? Tassa ukioq manna anguniagaqarput juullimi ikiuinissarput. Taava isumaqatigiippugut ukiup nutaami siulersuisut nutaallu naapinniarluta, tassanilu ukiup tullissaanut pilersaarusiat aallutissavagut. Kisianni pingaarnertut juullimi uku ikiuisinnaanerit pingaartittorujussuuagut. Tassa siulittaasunngoravit meeqqanik sullisserusunnerit suminngaanniit aallaaveqarpa? Assukki. Arlaatigut ikiuisuaannarnikuuvunga pisinnaatillunga, upperisuugakku kinaluunniit qanorluunniit iliuuseqarsinnaasoq. Siornatigut Mælkepyttimi sulisarnikuuvunga, tassani inuttut assut pissarsiaqaatiginikuuara atorfissaqartitsisut sullissinnaallugit. Taava uani periarfissaqaleriarama nangaananga angernikuuvunga. Taava allatulaaq kisianni aamma ikiuisinnaallunga. Immaqa Krise Windberg Berthelsen siunnersukannersimassuaatit aamma. Ilaana suli attaveqartaqaagut, allaffigisarpara sukkut tamaana. Ilissimi Paneeraq Nanoq Børnip suliaat arlaatigut ilisimasaqarfigivisigit? Taamani aallartinnialermatali tapersersuerusuttuaannarnikuuvunga. Pingaaruteqarami meeqqat toqqissillutik arlaannik peroriartornissaannut periarfissarsiussinissaq. Aammalu pisariaqartitsisut taamannak ikiuiniartoqaraangat assut qujanartarpoq. Ilissittut ittunik inoqarmat. Aamma neriuppunga nukissamik tunineqarluassasusi. Qujan. Pavia, illimmi? Uanga annerusumik immaqa tusagassiuutitigut aallarteqqaarmat aamma malinnaaffiginikuuakka. Soorunami aamma meerarpassuit tapersersugassat aamma sullinneqarnera taamatut nuannerlunilu soorunami pissusissamisoorpoq. Aamma tassa annertunerusumik malinnaaffigikkaluarlugu kisianni tusagassiuutitigut taakkua takusartakkakka kisimik. Tassami malinnaaffigivakka. Ja. Mona, tassa ilaatigut juullimi tunngasumik oqaaseqatsiareerputit. Kisianni tigussaasumik soorlu juullip tungaanut qanoq pilersaaruteqarpisi? Ukua Nanoq Børnip suliai eqqarsaatigalugit. Fondit arlallit qinnuteqarfigivagut, qinnuteqaatit ingerlappagut massakkut. Taava nunatsinni suliffeqarfiusinnaasut tamaasa allattorpagut. qinnuteqaatinillu nassiussiffigisussanngorlugit, tassani oqaluttuaralugu sunarpiaq suliarinerlugu aningaasallu sumut ingerlassanersut. Neriuutigigatsigu nunaqarfinni tamani ilaqutariit tallimat, illoqarfinnillu tamani ilaqutariit qulit minnerpaamik ikiorsinnaassallutigit. Taava apeqqutaalluni meeqqat qassiussanersut. Taavalu aningaasat qanoq amerlatigisut isertissinnaassanerigut. Taakku apeqqutaasorujuupput. Tassa taakku ingerlatissavagut, taava novembarip qeqqani killiliivugut katersiniarnitsinnut. Taava tassanngaanniit agguaassuunnissaat aallartissavagut. Tassa aningaasaateqarfinni imaluunniit tapiisinnaasunut ujarleraangassi, takuara 2019-imi ilaatigut ilinniartut meerallit aamma, ja, ikiorserneqarsimasut. Taava ukioq manna aalajangersimaffaarattut kikkut suliniarfigissuisigit, imaluunniit tunissuteqarfigissuisigit? Pingaartipparput ilaqutariit meerallit. Ukua ila meeqqat eqqarsaatigalugit. Taavalu immaqa ila ilinniartuugaanni isertitaanni nikittunnguusarput. Immaqaluunniit arlaatigut aningaasanik amigaateqartut ikiorsersinnaanissaat, taamaasillutik immaqa juullilernerani ernumassutit ilai peersinnaanissaat, ukulu meeqqat toqqissisimasumik nuannersumillu juullisiortissinnaanissaat. Taava imaannerluni soorlu ilissi aningaasaliisinnaasunik ujaasigaangassi sinerissamiittut taava ilissinnut aamma saaffiginnissinnaappat? Ja, kommunit attaveqarfigaagut, taakkua suleqatigalugit ikiugassagut inississapput. Tassa taanna suli ingerlavoq. Ja. Taava juullilerpoq massakkut, saniatigut allanik sunik ulapputeqarpisi? Tassa, tassunga killikkallarpoq ukioq manna angusassarput. Suli annertorujuuvoq. Nutaajullutalu aamma periaratta. Inissikannilaariarluta. Ukiumut nutaamut qilanaarpugut. Isumassarsiarpassuaqarpugut. Pissanganaqaaq sumut killissanersugut. Torrak. Tassalu massakkut sammisamut allamut saassaagut. Pavia Tobiassen, Kommuneqarfik Sermersuup suleqatigalugu innuttaasunut qajartortitsineq arfininngormat pisoq qanoq soqutigineqartigiva? Taakanneriilaareeraluarit. Ja, tassa taanna ukiut tamaasa ingerlattarparput, aamma soqutigineqartuaannartarpoq. Taamatut Kommuneqarfik Sermersuup suleqatigalugu qajartortitsigaangatta, meeqqaninngaanniit inersimasut utoqqasaat utoqqaanerumaallu tamarmik takkuttaramik. Taavalu misileerusullutik immaqa misilikkusuttuaannarsimallugu ammukaarunik, taava ilai pissangarsuartarput. Avalinnissartilluunniit ilaa tassami. Assigiinngitsorujussuarmik periuseqartarput inuit. Aamma taanna isigalugu nuannerluni sapiillisaarlutik misiliartoraangata aamma nuannertarpoq, soorunalumi aamma nersualaarlugillu oqaluuttarlugillu pisaratsigit. Torrak. Nuanneqaaq. Taamatut aaqqissuussinissinni suna siunertaarpiarpa? Tassa immaqa annerusumik Kommuneqarfik Sermersuuminngaanniit unammersuarartornissatsinnut ukiut tamaasa tapiiffigineqartaratta. Taavalu ukiumut 4 tiimi minnerpaamik sammisaqartitsisinnaasussaallutta imaat innuttaasunut. Taanna annerusumik tassaana isumaavoq, kisianni aamma soorunami uagut namminneq ilaasortassarsiornitsigut aamma iluaqutigisarparput. Taavalu qajartortitsinerup kingorna ilaasortat nutaat arlalissuit aamma ima ilaasortanngortarlutik. Aamma taanna uagutsinnut iluaqutaasarpoq. Imaat arfininngormat taamatut aaqqissuussigassi piukkunnarsinnaasunik immaqa naapitaqarsimassuusi qajartornermi soqutigisalinnik. Ilaana. Arlalippassuit imaat soorlu qajaq aatsaat misilikkaluarlugu imaat balancertik tigorsimasarlugu soorlu allaannginnappat qangali qajartortarnikut. Aamma taamaattunik arlalinnik takuvugut ingerlaannaq tassa avalallutik, paarlutik. Aamma kisianni soorunami nakkutigineqarput gummibådimik qajartortunillu allaninngaanniit. Kisianni ilaana piukkunnartoqaqaaq meeqqanik aamma meeqqat mikisut eqqarsaatigissagaanni. Ilaasortaqarnersi massakkut qanoq inissisimava? Ullumi misissuataalaaratsigu, massakkut ilaasortagut 90 missiliorpai. Taava kisianni aamma ilaasortanngorusuttunik aamma qeqertartitsinerup kingorna nalunaartoqarnikuuvoq taavalu ilimagivarput 100 qaqinissaat. Pissanganaq. Paneeraq illimmi arlaatigut avannaaninngaanneeravit qajartornermi imaluunniit arlaatigut misiliinikuuit? Ima 2010 missaani Qooqa Kuppi sammisarnikuuarput Kangaatsiami nunaqarfimmiullu peqatigiilluta, aaqqissuussilluta, meerartagut inuusuttullu oqaluttuarisaanermut tunngasunik ilikkagaqarnerussammata Qooqakkut nunaa angallavigalugu qajartortut unammitsillugit. Nuannertorujuuvoq aamma aaqqissuussaq taamani. Pavia, soorlu taamatut, soorlu oqariikannerput soqutiginnittoqarsimasoq. Ilissinnut soorlu peqatigiiffimmi ilaasortanngornermi suut nuannequtaasinnaappat taamatut aperisoqarsinnaagaanni? Tassa ilaasortanngornermi nuannequtigisarpaat soorlu ataatsimoorneq, qajartortartut iluanni ilaqutariissuartut tullusooq illuta ataatsimooqattaratta qajartornerit sungiusarnerit. Taava immaqa kinnguneq taava aamma misigisaq allarluinnaasarami. Arlaat nangialaarsimagaanni imaluunniit nangiarunnaarniaraanni tassa aamma taanna aqqusaagassaasarami. Taavalu ima sungiussigaanni soorlu silagissumiq qatsungasumik paarujoorluni imarpalaannguaq motoreqanngitsumik angallatigalugu soorlu ilaanni puisit timmissat arferillit aamma naammattoorneqarsinnaasarlutik qanimut. Soorunalumi aamma unammersuarneq misigeqqaarneqaraangami aamma assorsuaq tiguartiffigineqartarpoq nuannersumillu assut tiguneqartarluni aamma. Uku ilaasortanngortut, tassami ila qajaq qaannamik sanasoqartarmat qanoq iliortarpisi ilaasortanngortitsisoqaraangat, suut atortut ilissi nammineq atortuuteqareerpisi imaluunniit qanoq iliortarpisi? Tassa ilaasortanngortoqaraangat soorlu nammineq peqatigiiffik qajaateqareerpoq. Ukua qajarissat kalaallit qajaatut sanaat ilusilersukkat. Tassa ikigaanni soorlu kalaallit qajaanni ikiinnallarluni orrajalaartarput. Ukua qajarissaninngaaqarlunga qajariaaninngaanniit orrajanerulaarlutik, tassa kalaallit qajaatoqqissaat pissuseqartuugamik. Taakkulu aamma Kommuneqarfik Sermersuuminngaanniit tunissutaanikuugamik aamma atorluarpugut ukiut arlalinngortuni massakkut. Illit siulittaasuullutillu, sungiusaasuullutillu, tassa suliarpassuaqarputit aamma qaanniortitsisarputit. Qanoq taanna inittutigiva illit suliatit eqqarsaatigalugit? Tassa oqartarpunngooq angerlarsimaffimmi aappaa qajaq illuutaa tassa. Taanna takanani ulapittaqigama aamma. Sungiusaallunga qaanniortitsillunga taakkua annertuumik initoorujussuusarput qaanniortitsineq sungiusaanerlu. Soorunalumi aamma siulersuisuni suliassat ataatsimiinnerit unammersuartoqaleraangat suli ataatsimiikkulanerit ila ima arlaatigut sponsorinik ujaasinerit qinnuteqarnerit taama qujanartumik siorna Brugseniminngaanniit paaterpassuarnik atugassatsinnik imaat aningaasanik tunisinnikuugatta. Taavalu aamma qaanniornissamut aamma Starkiminngaanniit ukiut pingasut aftaleqarluta sakkunik aalliinnarsinnaalluta Starkimut. Taakkulu aamma qujaruttaqaagut assut sponsorit iluatsikkaangatsigit. Taavami ukiut sinnerani qanoq pilersaaruteqarpisi? Tassa qajartortitsineq naggataajuvoq una arfininngormat massakkut taarsiartalerlunilu nillertimmat massakkut. Sapaatip akunnera tullia qaanniortitsineq aallartissooq. Ja. Una sapaatip akunnera naalernerani qajaq illuutaa toqqorsariarlugu tamaat. Taava sapaatip akunnera tullia qaanniorneq aallartittussavarput. Torrak. Tassa pulaartut siulliit qutsavigissavakka. Tassaasoq biskoppi Paneeraq Siegstad Munk, Nanoq Børnemi siulittaasunngorlaaq Mona Torp aamma peqatigiiffik Qajaq Nuummi siulittaasoq Pavia Tobiassen. Qujanaq. Maanna sammisamut allamut saalluta innarluutillit saassavagut, tassami nunarput tamakkerlugu innarluutillit maanna sapaatip akunneqartinneqarput. Tassungalu atatillugu Qeqertarsuarmi malunnartitsisut takusaqarfigisussanngorpagut. Suleqatitta Pauli Viilip oqaloqatigisaasa ilagaat innarluutillit sullivigisartagaanniittartoq aamma innarluutillit angerlarsimaffianni isikkivimmi najugalik. Qamani tassa Qeqertarsuarmi innarluutillit sullivianni atuisartut ulluinnarni assigiinngitsunik sammisaqartinneqartarput. Sapakkat, mersornerit, naneruusiortoqartarpoq, tassa killiffiit aallaavigalugit sammisassanik maani ujartuisarpugut. Amiisoqarsinnaavoq, tiitorfiit amerlugit, assigiinngitsorpassuarnik maani sammisaqarpugut. Kisianni killiffiit aallaaviginerusarpagut. Sullivimmi ullormiit ullormut suliarisinnaasat assigiinngitsuusarput. Aamma assassorneq qimalaartarpaat. Ullut tamaviisa imannak sikingaartinneq ajorpagut, eqaarsaalaartarpugut ullaakkut, timerput aalatilaarlugu issiavimmi. Innarluutillit sullivianni atuisartut aalaakkaasuupput. Taakkualu takkuttartut assigiinngitsunik innarluuteqarput. Soorlu Down syndromertoqarpoq. Qaritsamikkut aanaartoorsimasut eqqarsartaatsikkut ineriartornikkut akornutillit sullivimmiittarlutik. Iternerminninngaanniit tassa ullua aallartittarpoq, taava eqqumaffigisarpagut uagut, qanorinnersut ullaakkut tassa taakkuunerupput qanorinneri isikkui. Kisianni ajunngillat tamarmik. Sullivimmi atuisartut ilagaat Morten Broberg sunamita tamaaniikkaangami pissarsiarisarpaa. Tassa suloqarnissara uattortarakku. Mortenimmita sulliviliassagaangami suna qilanaarinerpaasarpaa. Assassorneq. Innarluutillit sapaatip akunnerartinnerat malunnartinniarlugu isikkivimmi najugallit innuttaasunut kaffillerlutillu kaangisugassaqartitsipput. Taassumalu saniatigut tamaani najugalik saqqummiivoq. Tassa qalipakkanni taalliannillu atuallattaallugu isertunut kaffillerlutalu isertunut taallianni atuallattaalaarpunga. Sanaavilu isertunit alutorineqartarput. Nuannersumik tiguaat. Aamma nuannerarpasippaat. Innarluutillit sapaatip akunnerartinneranut atatillugu assigiinngitsunik sammisassanik pilersaarusiorneqarnikuupput. Pisarillisaanermut tikikkuminassuseq qulequtaralugu ulluni tulliuttuni ingerlanneqartussaalluni. Innarluutillit ila, tapersersortit qanoq tunguna sullinneqarneri, qanorippa illoqarfitsinni taakkua saqqummilaartumik, qulequtaq aallaavigalugu saqqummiisoqassaaq tapersersortinik. Morten aamma Rippi innarluutillit sapaatip akunnerartinneranut atatillugu naggataatigut pilluaqquserusupput. Tamassi innarluutillit illuanni pilluaritsi. Nuna tamakkerlugu innarluutillit sapaatip akunnerartinneranut pilluaqquakka tamaasa. Qeqertarsuarmiut nuannit qujanarlu pilluaqqusipput. Maanna nutaamik pulaartoqarpunga tassa, tassaasoq nunatsinni inuit innarluutillit kattuffianni siulittaasoq Cecilia Maria Jakobsen aamma innarluutilik Gudrun Madsen tamassa. Qujan. Cecilia Maria Jakobsen, tassa innarluutillit sapaatip akunneqartinneqarnerani ataatsimoortarnissaq qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaaruteqartorujussuuvoq inuit innarluutillit ataatsimoorfeqarsinnaanissaat. Pissutigalugu, ilaasa kiserliornermik atorsinnaasaramik innarluuteqarnertik. Aamma pingaaruteqartartorujussuuvoq inuk innarluutilik kisimi piinnarnagu, sugisai, ilaqutai, taakkua aamma sammineqarnerilaartarnissaat. Taamaakkami ataatsimoornissaq tassani pingaaruteqartorujussuuvoq. Gudrun Madsen, innarluutillit atugarisaasa imaluunniit atugarisaasa tusaaneqarnissaat qanoq pingaaruteqartigiva? Isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq, innarluuteqalerneq ikerinnakkut, imaannaanngitsuugami taavalu aamma nammineq inuttut nassuerutiginissaa ila qanoq paqumisuuteqarnarluni sassarnissamut, toqqorternarlunilu. Sungiunniarnartorujuuvoq aamma tassani nukippassuit atortariaqartarput, qanoruna sassarternissamut. Gudrun, illit, qanga Innarluuteqalerpit? Ilinniartuullunga 92-imi ilinniarnera aallarteruttorlugu paasivara innarluuteqarsimallunga. Inunnguutigisimasannik kingornuttakkanik kitsipalaaq pigereersimallugu timinni. Taava aatsaat anisoq taamatut takorloorsimanngilara ilinnialerama innarluuteqarlunga aamma naammassiumaarnissara. Taamatut imaluunniit paasigakku taamatut innarluuteqarlutit, qanoq misigivit? Pikkunarpoq, oqitsuinnaasimanngilaq taamani. Unali allaaqutigisimavaa pigileqqaarakku ullormiit ullormut timerasusinnaajunnaartoq, misigigakku ueqarpunga taamani. Oqitsuinnaasimanngilaq tamatsinnut, naak ilinniarnini tunniutiinnaleraluartunga ilinniartitsisukka ilinniaqatikkalu uteriinnerisigut tunniutiinnarnanga akiuussuarpunga ikiuulluarnerisigut taamani. Taava paasigakku taamanikkut innarluuteqarlutit, paasiviuk sunaqqissaajunersoq? Ukiut arlalialuit paasiniaqqissaarneqarpoq sunarpiaq kitsi nappaatigineriga. Sivisuuvoq piffissaq, piffissaq sivisuut atorlugu paasiniarneqarpoq. Immaqa ukiut arfineq-marluk arfineq-pingasupajaat missaani qaangiummata aatsaat sunaassusersineqarpoq. Ilaquttat aamma, soorlu siulit aamma tamakkua qaqinneqarput, nakorsap iluani misissuinersaarsuaqarpoq, aaviisaqattaarnerit, assigiinngitsut nakorsaatinillu misileraanerit ingerlanneqarmata. Taava tassani paasereerlugu aporfissat suut aqqusaarsimavigit? Immaqa akiuussimaqaanga nakorsaatinik peqquteqartumik iluarsisutut timera ittarsimagami. Taamaalilluni ilinniarnera naammassivara aammalu atorfeqaqqaarpunga sakkortusinissaq paaffissaa tikillugu. Oqitsuinnaasimanngeqaaq qamuunali piumassutsima akiuutsissimavaanga nakorsap timera malugisinnaagamiuk qanoq inissisimasoq, taava suliunnaarnissara sioqqullugu akiuullunga suleqqaarnikuuvunga naggatissara tassami sapilivinnissara tikillugu. Imaat, Cecilia Maria, Kujorni oqaasii ilisarnartoqarpat? Suu, ilisarnartorpassuarnik ilisarisaqarsinnaaqaanga, aqqusaagaqarsinnaasartunik. Ingammik taakkua iisartakkanik nakorsaatinik tunngatillugu, sugisami, Nikimut ilaasortaasoq Sugisaq. Tassani aamma siulersuisut tullersortaagama. Tassani misissuinitsinni aamma takusarpagut isumaliortaatsimik napparsimasut, tassa ersinngitsumik nappaatillit iisartakkaminnik unitsitsiinnartarnerat. Taamaalillutik pitsanngorfissarigaluartik angunagulu ajortikkiasaarsinnaasarput. Taannartaa nalunngitsorujussuuarput, ukua nakorsaatinik tunngatillugu, qanoruna. Pingaaruteqartorujussuugami nakorsat tusarnaarluarsinnaanissaa. Ajorigaanni arlaatigut nakorsaatit, taava nakorsaq ilagalugu aaqqissuussinnaanissaa. Tassa ima ukioq manna aamma qulequtarineqarpoq tikikkuminassuseq. Assersuutigalugu Kujoruni illit assakaasulinnik innaallagiatortunik massakkut atortutaarnikuuvutit. Ilinnut taakku qanoq iluaqutaatigippat? Iluaqutaangaarmata, qanoruna pisinnaasakka amerleqaat aammalu angerlarsimaffinni pissutigalugu pisunninni, pisussinnaavunga suli kisianni killeqarujussuarami pisullunga angalasinnaasara ingerlaannaavik sakkortuumik timera qisuanerlulertarami, tassami naggussakka tamaavimmik ajorami, ila isikkakka, singernikka, seeqqukka, siffiara. tuikka, ikusikka, suut naggugaasinnaasut tamarmik sunniuteqartaramik, taannartaa pikkunarujussuarpoq assut, kisianni taakkua innarluutilittut uannut tunniunneqartut tunissutaapput angisoorujussuit, taakkualu iluaqutigalugit uummaallattorujussuuvunga, taava utaqqiunnaarlunga nammineq angusaqarsinnaanerulerlunga, niuerniarluarsinnaanngorlunga, inunnut akuullattaarnerulerlunga, silaannarissarnerusalerlungalu. Tassa aamma oqaloqatigigakkit ilaatigut maluginiarpara tassa taamatut innarluuteqaraluarluni akuersaarnissaq. Inuunermi aamma pingaaruteqartoq soorlu aamma positivimut saallugu ilaatigut oqartarput. Ilinnut taanna massakkut oqaasinngorsinnaanngortarpiuk nuannersumut saatillugu, akueralugu? Ilaana. Imaappoq, akuerinngikkukku inissisimaffiga ammut aqqut atortussaagakku. Taava akuerigukku periarfissakka ammanerussapput, taavalu imminut timikkut soorlu assersuutigiinnarlugu innarluut malussajasuarakasiugami aliasorujussuaruma taava aamma timima malugissavaa. Taavali akueralugu inissikkuma aamma timima oqiliallaatigalugu pissuaa. Taamaattumik isumaqarpunga sunaluunniit aqqusaagassaq akueralugu oqinnerusoq. Torrak. Cecilia Maria, kattuffissi qassinik maannamut ilaasortaqarpa? Maannakkumut tallimanik ilaasortaqarpugut. Siulleq nunatsinni Kalaallit Nunaanni autismertut. Taava inooqat, udviklingshæmmet. Ja. Taava Sugisaq isumaliortaatsimik qanigisaasut peqatigiiffiat. Taavalu KTK, Kalaallit Silartut Kattuffiat. Taavalu Isigiarsuttut peqatigiiffiat. Ilissi kattuffissi qanoq atorluarneqartigiva? Oqarsinnaavunga atorluarneqartorujussuuvoq pissutigalugu ukua tusarniaatit Inatsisartuninngaanniit, politikerininngaanniit uagutsinnut nassiunneqartaramik NIK-imut. Taava uagut Kattuffissinnut. Ja, ja. Kattuffitsinnut. Taava uagut misissuataartarpagut utertiffigissagutsigullu utertiffigisarlugit. Saniatigullu ilaasortatsinnut aamma malinnaatittarpagut, ilaasortagut imatut pisoqarpoq. Arlaannik ilassutissaqarpisi. Taava ilassutissaqaraangat tamatigut apuuttarpagut. Taava una atornerujussuuarput maannakkut kattuffipput avitseqatigiinnertut. Peqatigiiffilerilluni kiserliornarsinnaagami nunatsinni. Nammineq piumassutsikkut sulisuulluni. Taamaalilluni ukua innarluutilinnut suliaqartut amerlanerpaartai meeraqaramik innarluuteqareertunik. Immaqaluunniit nammineerlutik innarluuteqarlutik. Taamaalilluni una kattuffik atugarput periuseqareerami aamma malitassatsinnik. Taannartaasigut iluaqutigisartorujussuuarput. Aamma malinnaatittaramitigut assigiinngitsunik. Assersuutigiinnarlugu KTK-kkut, Kalaallit Silartut Kattuffiat Københavnimi eqqammerpoq kursuserluni. Ussersornermik imaattorluni. Taannartaasigut nuannersortaqalaarpoq. NIK-imi kattuffitsinni siulittaasuunikoq Anders Mejvang ilaasimagami. Oqarpoq aatsaat taama tupinnartigisumik seminarimut ilaalluni. Aperalugu sooruna. Ataasinnguarluunniit oqaaseqartoqaavinngilaq ulluni tassa. Ussersorneq ima. Ja. Imaattoq. Unami innarluutillit illersuisuat arlaatigut ilissi kattuffissinni suleqatigineqartarpa naatsukullammik? Tassa Tilioq pingaaruteqartorujussuuvoq uagut kattuffitsinnut. Sanileralugu Tilioq suleqatigiuaannarparput. Arlaatigut Tiliup atortarpaatigut aamma uagut Tiliup atortarparput. Pingaaruteqartorujussuugami uagutsinnut taakkua suliaat uagullu suliagut akaareqatigiissinnaanissaat. Pissanganaq suliasi, massakkut allamut, sammisamut allamut saattussanngorpugut. Naassutissannguarput pissanganalaartorujussuuvoq, kisianni apereerusuppassi ajunngitsuliornermi kajumissaasiisarnerit ilissi qanoq isumaqarfigaasigit immaqa illit siulliullutit? Kajumissaasiisarneq annertunerisussaagaliorpoq, taama nuannertartigisut ajunngitsuliortut saqqummiunneqaraangata. Kujoon, illimmi qanoq isumaqarpit? Uanga aamma taama isumaqatigaara ilumut ajunngitsuliortartut nunatsinni ersinngippallaarujussuaqaat, imminut nersualaarnerusariaqarpugut, aammalu ajunngitsuliortartut ersaritsinnerusariaqarpagut. Taavami immaqa aamma inuit akornanni ajunngitsuliortartut, imaluunniit ajunngitsuliortartut nalaataqartarsimassuusi. Ilaanni uanga nammineerlunga aamma inoqatinnut annaassisarnikuuvunga. Kisianni suaartaatigiinngikkaluarlugu ilisimaneqanngitsumik inoqatinnut annaassisarnikuuvunga ataasiaannarnanga. Uannut tamanna angisoorujussuuvoq naak qanoruna siammasissumik ilisimaneqanngikkaluartoq. Ja. Cecilialli. Uanga aamma inuppassuit naapittarpakka. Kisianni uanga qangalili inuunerereerakku, ikiuiumatuujunera. Naameersinnaaneq ajorpunga. Ima aapparma nuannarivallaanngikkaluaraa. Ilaatigut tassa angerlaassisoorsinnaasarpunga. Ja. Kisianni meeqqakka uanga ilitsersuuttuaannarpakka tassa. Sumiliinni, sunaliinni ikiuutaasinnaavoq, qungujussinnaavut ikiuutaavoq aamma taanna. Sunaliinni atorsinnaavat ikiuutaallutit. Ja. Torrak, uterfigeqqissavarput tassa Narsarmiu quliinnarnik ukiulik sapiitsuliorsimasoq takusaqarfigisussanngorparput. Emil Frederiksen Narsami oktobarip aallartisimalaarnerani ilaatigut ikuallattumik qamisaasimasutut kajumissaaserneqartoq Sermitsiaq AG-p sapaatip akunnerata siuliani allaaseraa. Narsami qatserisartut pisortaat kajumissaaserneqartorlu oqaloqatigaagut. Aajuna sapiitsuliorsimasutut kajumissaaserneqartoq nuannaarluni qatserisartoqarfimmiittoq. Ima nuannarigakku qatserisartoq. Emilimi kajumissaaserneqarmat Narsami katersugaasivimmit pinaveersaartitsinermi siunnersortimit qatserisartullu pisortaanit kajumissaaserneqarpoq. Qatserisartumik pulaakajuttarmat ajunngitsuliorsimariarmallu taamatut aamma ulluinnarni kammagigatsigit nersornaaserusukkaarput. Narsami katersugaasivimmi init ilaanni oktobarip aallartilaarnerani ikuallatsitsisoqarmat Emil Frederiksen qatserisimavoq. Ikuallaanikuunga imma qamititseqaat. Ikuallaasimanermi pillugu paasiniaasoqarmat aamma ikiussimavoq. Arfininngornermi taanna pisorpivoq. Meeraqatinik ikuallaasimasut takusimariaramik ikuallataaq qanoq ikiartorsimava. Taava meeqqat taakku allamik ingerlaqqissimagami taava. Allamillu anginerujussuarmik aamma ikuallatsitsisoqarsimalluni taava Emilip nalunnginnami taakku meeqqat kikkuusut. Politiinut tamaasa oqaluttuarivaa qanoq isersimanerluni siullermik ajortuliaqarsimasoq taava aappassaani una aamma taamaassoq taamatut. Qulinik ukiulik Emili atuarnerup kingorna qatserisartoqarfimmiittarpoq. Suliassanillu oqitsunik ikiuutissalluni nuannarisaraa. Makku asattarput. Makku ininngisai tamaasa. Ipipiartarput. Meeqqallu taamatut maligassiuisarnerat pingaaruteqartoq Inooraq Lange isumaqarpoq. Maani ingammik illoqarfimmi maani Narsami susassaqarfiit meeqqanut annertuallaannginnamik, taava meeqqat arlaannik allanik saakkajuttut qajaasaramik, taava taamatut ajortumik saaffallaannginnissaat meeqqat, taava ima tassami pakkersimaariarlugit taamatut tuniorput. Aamma kajumissaasorniarlugit ajunngiutsumik ilerinermik pitsaanerusoq. Emil Frederiksen Narsami qatserisartut peqatigiiffiannit 150 koruuninik seqersittaammillu kajumissaatitut tunineqarpoq. Emilillu tunniusimasuunera immikkut maluginiarneqartartoq Inooraq Lange oqarpoq. Inuit ilinniartut brandbekæmpelseraangata ikiuutarama uagutsinnut højre håndii aallitsiorluta tamakku arlaannik ikiuutarama. Aamma ilaanni brandbekæmpelsertut naammassigaangat aamma imminut misiliilaartarpoq, misilitsilaartarparput inneqqamitsinni ilinniarlugu. Qatseritigissaasut tamakkuninnga aamma qamitsinermut ikkarsiutilaarlugu. Emil Frederiksenip aanaavata Martine Frederiksenip oqaluttuaraa Emilip 18-inik ukioqalernissani qilanaarigaa. Tassagooq qatserisartunngorusukkami. Qatserisartut. Soormi taava? Nuannerneq. Inequnavippoq, tassa Narsameersoq Emil Frederiksen takusaqarfigivarput kajumissaaserneqartoq. Ilanngutassiaq takullugu qanoq eqqarsarpisi? Nuanneq, qungujunnaq, inequnaq. Ilisarisaqarnaqaaq uanga aamma ikuallangajannermi nammineq angerlarsimaffitsinni ataasiarnanga anaanaga annaattarnikuugakku. Tulluusimaarnaqaaq nukappiarannguaq. Tassa taamanna meeqqat ajunngitsuliorsimasunut kajumissaasiisarneq meeqqanut qanoq kinguneqarsinnaava, meeraqartutut nalunngilara Cecilia Maria. Kajumissaaserneqarneq ajunngitsorujussuarmik meeqqat puigornaviannginnamiuk. Soorlu inuinnaalluta kikkulluunniit angusaqarutta puigornaviannginnatsigit. Taava meeqqat ineriartornerani pingaaruteqartorujussuugami, uanga aamma nammineersinnaavunga. Uanga aamma takutitsisinnaavunga. Taanna pingaartorujussuuvoq. Ja. Kujorun immaqa aamma maligassiuisinnaasut meeqqat oqaasinnguinissaat immaqa pingaaruteqarpoq. Ilaana perorsaasut ilinniarsimasut tamanna isumaqarpunga kusanarluinnartoq, angisoorujussuanngortinngikkaanni qujanaq, ila meeqqat tiguartiasuugamik nuannaartorinnittarlutillu. Aamma allamut saasaatigerujussuassagaat qularinngilara. Taamaalilluta aallakaatitsineq naanialissavarput. Pulaartuup kingulliit qutsavigaavut tassaasut Nunatsinni Inuit Innarluutilik Kattuffianni siulittaasoq Cecilia Maria Jakobsen aamma innarluutilik Gudrun Madsen. Qujanaq unnuk manna peqataasinnaagassi. Uagut qujanaq. Illit sisamanngorpat aallakaatinneqalerpat suleqaterput Maren Louise Poulsen saqqummiumaarpoq. Innarluutillit sapaatip akunneqartinneqarnerat oqaluuserineqaqqikkumaarpoq aammali Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiata nunarsuarmi 2030-mi aalanerpaanngornissarput pillugu suliniutaasa ilaat Aalasa sammisanut ilaajumaarpoq. Unnummut qujanaq ajunnginniarisilu.